Chciałem przedstawić Państwu najpiękniejszą papugę, jaką kiedykolwiek widziałem w życiu. Jest śliczna, ma około metra wysokości razem z długością ogona. Oczywiście waży około 2 kg, może troszeczkę więcej. I chcę Państwu powiedzieć, że ma przepiękne pióra, jest bardzo gadatliwa, bardzo. Chcę Państwu powiedzieć również, że papugi żyją do 80 lat w niewoli, także bądźcie pewni, że jeżeli sobie sprawicie takiego pięknego ptaka, to Was na pewno przeżyje. No cóż, proszę Państwa, akurat ta papuga jest zatrudniona przez jeden bardzo dobry hotel w miejscowości Key West na Florydzie w Stanach Zjednoczonych i swoim gadaniem budzi wszystkich rano. Zapraszam na inne moje filmy. Pozdrawiam.